Embaixadór Timor-Leste iha Japaun, Ilídio Ximenes, hala'o reuniaun ikus ho Komura Masahiko, hodi agradese durante hala'o misaun iha Japaun. Iha ha'u-nia vizita ne'e ba para atu agradese ba nia tanba durante nia tulun maka halo ita bele hetan mós ajuda lubuk ida ne'ebé mak ba ita-nia governu i ba ita-nia rai, hanesan estrada ninian, kona-ba infraestrutura hanesan halo ponte, no mós buat seluk tan. Ne'e liuhusi nia advokasia ne'ebé maka ita halo, liuhusi sira-nia partidu, i lori susesu mós ba iha ita-nia kooperasaun entre nasaun rua ne'e. Komura Masahiko, hanesan vise-prezidente Partidu Liberál Demokrátiku, eis-ministru Negósiu Estranjeiru Japaun, eis-ministru Justisa, eis-ministru Defeza, nu'udar belun-di'ak atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha tempu rezisténsia, no mós fó ninia kontribuisaun boot ba Timor-Leste ninia luta ba ukun rasik an. I nia mensajen mai ha'u mak ne'e, ami Japaun sei kontinua apoiu ita-boot sira, i liuhusi embaixadór Kitahara, liuhusi ministru defeza hanesan Gen Nakatani, no mós nia oan rasik, Mister Komura Masahiro, ne'ebé hatudu tiha ona katak nia oan hahú halo kooperasaun, ajuda ita buka ajénsia sira ne'ebé maka bele tulun timoroan para bele simu timoroan, i também programa balu tan ne'ebé maka ha'u mensiona laran susesu ne'ebé maka iha maka ita iha ona akordu ida ho governu Japaun, liuhusi G2G, simu ona timoroan mai estuda iha ne'e, i também servisu iha ne'e liuhusi programa ida hanaran Technical Intern Training. Ida fali mak husi private sector nian, the economic diplomacy, mak ita haree iha ona kompañia lubuk ida ne'ebé mak halo investimentu iha ne'ebá. Ida hanesan kona Itochu, halo ba enerjia solar panel, kona-ba enerjia renew energy, no mós ida fali maka Tsunami Shipbuilding Company, ne'e mak loke ona sira-nia branch ne'ebá, no mós Inpex, kompañia oil and gas, i ne'ebé maka hahú loke sira-nia branch iha Timor-Leste. Ida-ne'e atu iha indikasaun di'ak mai ita katak loron ba loron, tinan ba tinan, komesa iha númeru oinsá mak atu atrai foreign investment ba Timor-Leste, liuhusi ita-nia aprosimasaun i também fahe informasaun ba malu, atu influensia sira para halo investimentu, direct investment iha Timor-Leste. Enkuantu misaun Embaixadór Ilídio Ximenes sei remata nia mandatu iha fim de juñu tinan ida-ne'e.